Ih hnoi yie maaih kuv ziangh hoc daaih yiem naaiv gorngv deix waac bun taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic, mv gunv gorngv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh muoz-doic yietc zungv fih hnangv nyei oc. Da'faanh fingx mbuo Iu-Mienh mv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung aqv, ndau wuov nyei, duqv haiz duqv buatc nor mbuo liouh hnyouv mangc, liouh hnyouv muangx. Yie nyei mbuox se heuc Yangh Jiem Seng oc, yiem naaiv Sacramento mungv. Ndau wuov nyei, yie mbuo duqv koi norm wuic lengc jeiv nyei wuic heuc, mbuo mienh nyei waac nor yie mv haih gorngv, mv baac gorngv Janx nyei waac nor yie mbuo gorngv IUCAM International Conference nor, yie mbuo nyei wuic nyei mbuox naaic se hnangv nor gorngv. Norm wuic nyei jauv nyei mouz deic se daaih caangh laangh taux ndau wuov, da'yietv naaiv yie mbuo gorngv taux gorngv ndau wuov nyei yie mbuo Iu-Mienh daaih taux naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, hnangv haaix nor jiez gorn yiem zoux ndau liepc jiu-baang liuz nzunc naaiv, maaih deix jiez gorn nyei jauv dongh naaic. Liuz nzunc naaiv benx da'nyeic kang ndau wuov nyei Janx-Lauv nyei fin-saeng heuc อาจารย์คำแดง fai ndau wuov nyei Pastor คำแดง กุณฑปัญญา yiem Janx-Lauv deic-bung daaih. Ninh gorngv taux ndau wuov nyei Janx-Lauv deic-bung da'faanh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mv gunv gorngv mbuo mienh fai Janx, ninh mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung maaih sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix camv, mv sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix camv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh deix ninh mbuo yaac hnangv nor tengx hnangv nor ziux goux nor, ninh gorngv deix deix yietc nyeic jauv an naaic bun mbuo yietc zungv duqv buatc, yietc zungv duqv haiz. Liuz jiex daaih da'faam nqa'haav laai wuov kang yie mbuo caangh laangh taux deix mbuo muoz-doic ndau wuov, yiem ganh norm deic-bung mienh, hnangv mbuo gorngv Janx-Lauv fai Janx-Wietc^naam deic-bung fai ndau wuov nyei, qiemx zuqc zinh nyaanh gomv leiz-baaix dorngh, yaac maaih deix ndau wuov nyei mienh muoz-doic benx baengc daaih ndau wuov nyei mv haih maaih qangx zoux gong nor, hnaangx mv gaux nyanc. Liuz nzunc hnoi oix zuqc ndau wuov nyei lorz mangc gaax ndau wuov nyei hnangv nor haih duqv nyaanh daaih maaiz hnaangx nyanc wuov. Nor yie mbuo caangh laangh taux deix tengx taux jiu-baang nyei jauv, gomv leiz-baaix dorngh nyei jauv. Liuz nzunc hnoi yaac ndau wuov nyei gorngv tengx taux deix muoz-doic dongh wuov qiemx zuqc maaiz hnaangx nyanc nyei jauv. Naaiv se gorngv yietc nyeic bun mbuo muoz-doic duqv hiuv taux gorngv mv deix fangx naaiv se maaih buo kang, buo nyungc jauv hnangv nor nyungc. Yie gorngv deix an waac an naaiv bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv hiuv. Yie gorngv mbuox naaiv oc, tov laengz zingh mbuo muoz-doic haaix dauh duqv muangx liuz yaac domh nzoih tengx jienv muangx, tengx jienv ndau caangh laangh. Dongh wuov mbuo muoz-doic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh deix yaac, yie mbuo hnamv mbuo fih hnangv nyei. Sienx liuz Tin-Hungh deix yie mbuo yaac hnamv fih hnangv, mv gunv gorngv yiem norm deic-bung. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dongh mv sienx Tin-Hungh nyei muoz-doic yietc zungv, dongh mbuo haiz liuz yaac ndau wuov nyei liouh hnyouv domh nzoih laanh hnamv laanh. Se gorngv hnangv maaih hnyouv hnamv duqv tong nor, domh nzoih juangc jienv sienx Tin-Hungh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yie mbuo hnamv taux ganh dauh. Hnangv gunv gorngv ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh liuz yie mbuo yaac hnamv fih hnangv nzengc. Mv sienx Tin-Hungh deix yie mbuo yaac hnamv fih hnangv nzengc. Se gorngv hnangv dorh zuqc maaih haaix dauh muoz-doic ndau wuov nyei qiemx zuqc jauv dongh yie mbuo haih tengx nyei, yie mbuo tengx jienv orn hnyouv domh nzoih tengx caangh laangh, domh nzoih tengx zoux jienv mingh nyungc. Laengz zingh oc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo muoz-doic yietc zungv duqv haiz yietc zungv ndau dauh dauh maaih baengh orn oc. Baengh orn, baengh orn nor. Laengz zingh haic mienh muoz-doic mbuo liouh jienv ziangh hoc daaih naaiv duqv buangh nyei fin-saeng, dauh wuov, Kam Ndaeng, mbuo longc hnyouv gau, ndongc naaiv maaih weic zuqc mbuo yie mv duqv buangh jiex ninh. Hnangv naaiv haiz gorngv ninh daaih naaiv nor, gorngv mbuox taux jiu-baang doic, baac meih mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei, oix duqv buangh ninh, oix duqv zipv ninh. Mbuo aengx lorz duqv norm qangx daaih mbuo lomh nzoih muoz-doic mv gunv mbuo mv kungx fai bun nyei, mv baac mbuo yaac zorqv duqv ziangh hoc daaih, ih ndorm duqv daaih buangh doic, liuz jienv mbuo yaac zorqv zuqc maaih deix waac mingh jiu tong caangh laangh. Mbuo deic-bung zoux zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv la'haaix oc. Hnangv nor longc hnyouv haic wuov, daaih yie jienv zengv yaac meih koi ziangh hoc fai oc. Yie mv duqv mangc. Ok. Hnangv naaiv nor mbuo lomh nzoih daux gaux liuz tov buangh doic jiu tong nyei buonc oc. Mbuo aengx bieqc daaih zueiz jienv hnangv aqv. Mv gunv gorngv mbuo bieqc haaix norm jiu-baang fai mbuox haaix norm heuc, mv baac mbuo juangc dauh Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex, Yesu caux mbuo nyei Singx Lingh, dauh Ziouv, mbuo duqv gapv jienv oix caangh laangh mangc gaax, buangh doic jiu tong naaic deix Ziouv nyei gong yiem haav wuov daaih Laauh Guoqv nyei jauv. Naaiv nor bun mbuo lomh nzoih zueiz jienv liuz mbuo gapv hnyouv daux gaux tov Singx Lingh njoux mbuo ih ndorm. Daux gaux. Lungh Zaangc Diex, Ziouv Yesu, Cing-Nzengc nyei Singx Lingh, laengz zingh Ziouv meih hnamv yie mbuo, yaac lengc jeiv ginv yie mbuo mv fingx mienh duqv njaaux jienv ziex norm dorngx daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, bun yie mbuo duqv buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv aac. Ih hnoi yiem naaiv yie mbuo loz deic-bung, Janx-Laauv deic-bung nyei yietc dauh sienx meih Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv nyei bieiv zeiv, ninh yaac duqv daaih taux naaiv. Yie mbuo mienh muoz gapv zunv yiem naaiv buangh ninh caangh laangh taux deix Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo lomh nzoih maaih haaix nyungc haih gorngv taux fai haih caangh laangh taux Ziouv ganh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh dorh ziex Ziouv bun deix muoz-doic zorqv jienv ninh mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih naaiv duqv buangh doic, duqv jiu tong taux naaiv dauh fin-saeng. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nyei en caux yie mbuo yiem, yaac dorh yie mbuo ih ndorm hnangv naaiv daux gaux faix ziangh hoc dengv mbuo njang-laangc yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสนี้ ทำให้อาจารย์คำแดง ซึ่งเป็นหัวหน้าศาสนาของพระเยซูคริสต์อยู่ประเทศลาว มีความฮักแพง ได้มาเยี่ยมยามพี่น้องเผ่าเมียนหรือว่าอิ้วเมียนอยู่แคลิฟอร์เนีย โดยเฉพาะแล้วก็อยู่เมืองซาคราเมนโตนี่ แล้วก็มื้อนี้ข้าน้อยเป็นสมาชิกของโบสถ์อิ้วเมียน Covenant Church อยู่ซาคราเมนโต แล้วก็เป็นผู้รับใช้อยู่ข้ามที่เฮ็ดเวียกข้ามไปหาพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย ทางเวียดนาม คิดว่าจะไปฮอดประเทศจีนก็ แต่ว่าพระเจ้ายังบ่ได้อำนวย เราบ่ได้ไปประเทศจีน แต่ว่ามื้อนี้ข้าน้อยมีความรู้สึกดีใจที่อาจารย์มีความฮักของพระเจ้า ซึ่งได้มาเยี่ยมยามพี่น้องเมียนอยู่ซาคราเมนโตนี่ โดยเฉพาะอยู่เขตแคลิฟอร์เนียว่าซั่นซะ แต่ว่ามีหลายโบสถ์ที่ว่ามาบ่ถึง มาบ่ถึง แต่ว่าที่มามื้อนี้ก็เห็นว่ามีพี่น้องหลายคนมาจากหลายโบสถ์อยู่ โดยเฉพาะอยู่ซาคราเมนโต แล้วก็อยู่ทางนอร์ทไฮแลนด์ แล้วก็มีบางคนก็มาแต่ริชมอนด์ อันนี้ก็ดีใจหลาย แล้วข้าน้อยจะเล่าเรื่องสั้นๆ หน่อยหนึ่งที่พวกทั้งพวก Hnoi เฮ็ดเวียกอยู่นะ อยู่ค่ำ ข้าพเจ้าบอกเป็นภาษาเมียน แล้วบอกว่า ลูกหลานมา เขาเจ้าอาจสิออกเป็นอยู่ YouTube นี่ พี่น้องเมียนอยู่หลายคนก็สิฟังนะ เป็นภาษาเมียน ขนาดโทร laengz zingh taux Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo muoz-doic cien-ceqv. A'hneiv duqv zipv taux mbuo muoz-doic jienv gauh, mv gunv gorngv yiem haaix norm jiu-baang oc, ndau wuov yiem Richmond daaih fai Chiang Mai, North Island fai wuov ndiev, ndau wuov ga'norm dorngx ga'norm jiu-baang yaac se zeiz longc hnyouv mbuo muoz-doic mingh jeiv yiem mbuo longc jiu-baang yiem wuov Iu-Mienh Central Fellowship wuov, ih hnoi buatc mbuo maaih camv daaih daaih naaiv yie gengh longc hnyouv camv haic. Nor ndau wuov nyei, ih zanc naaiv fin-saeng Janx-Lauv, fin-saeng se zinh ndaangc ndau wuov, mbuo gorngv heuc Doctor Kampon, Doctor Kampon se yietc dauh. Mv baac Doctor Kampon ninh nqa'haav daaih deix dien, jiu tong taux mbuo mienh, mv baac gauh camv jiex, daaih ndaangc jiex se ndau wuov อาจารย์แสงดาว wuov dauh oc. Daaih mangc taux mbuo Iu-Mienh nyei naaiv America deic-bung, ninh yaac daaih taux mbuo nyei cuotv zinh ndaangc mbuo koi i norm mbuo norm wuic อาจารย์แสงดาว caux jienv daaih. Liuz nqa'haav Doctor Kampon caux jienv ndau wuov nyei, mbuo nyei ทูต yiem America, Janx-Lauv nyei ทูต yiem America deic-bung daaih koi wuic. Yiem naaiv Richmond naaiv gorngv taux ndau wuov nyei, mbuo yiem ganh zoux gong hnangv nor bieqc taux Janx-Lauv deic-bung. Ninh mbuo gorngv taux Janx-Lauv, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo zuqc gorngv taux ninh mbuo gorngv mbuo zoux gong naaic zuqc tong hungh jaa, heuc mingh bieqc ประตูเดียว ndau wuov ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Hnangv naaic se bun mbuo hiuv daaih gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, zoux haaix nyungc yaac mbuo gorngv zuqc muangx hungh jaa nyei waac. Mbuo mingh taux haaix mbuo tong hungh jaa naaiv se longx, bun hungh jaa ndau wuov nyei maaih hiuv, maaih hnyouv hiuv duqv taux gorngv mbuo zoux gong tong hungh jaa yaac mbuo zoux haaix nyungc yaac mv dorh hungh jaa nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc muangx hungh jaa nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie duqv buatc taux mbuo muoz-doic dauh oc, ndau wuov nyei, bun gorngv yiem norm dorngx daaih yaac longc hnyouv. Yie gorngv hnamv nyei, gorngv diqv dien taux mbuo yiem kang gong, zoux jiex daaih nyei ziangh hoc yie mv gorngv camv, mv baac ndau nyei, gorngv diqv dien hnangv mbuo gorngv nzunc nor nyei waac bun taux mbuo muoz-doic zungv hiuv. Jiez gorn mbuo liepc wuov Iu-Mienh jiu-baang nor, dongh naaiv nyei 1982 norm hnyangx naaiv, yie caux jienv ndau wuov nyei Fuqv Hinv Siang, ndau wuov muangx Siang Youz wuov, liepc dauh norm jiu-baang se yiem naaic Richmond naaic. Yiem naaiv Fuqv Hinv Siang Youz mbuo nyei biauv, dongh naaiv 1982 norm hnyangx naaic. Wuov zanc jiez gorn liepc gorngv taux mbuo Iu-Mienh, zuqc mbuo Iu-Mienh wuov deix taux daaih yaac mv gaengh camv. Yie mbuo jiez gorn liepc nyei ziangh hoc naaic maaih mienh, dongh mv deix mienh naaiv ndau wuov nyei caangh laangh jiez gorn gorngv waac. Se maaih ndau wuov nyei Zeux Daac Ciang, se Fuqv Hinv Siang Youz nyei die. Maaih naaiv Fuqv Hinv Siang Dongh Muangx Youz, liuz maaih nyei Youz Fuqv Zinh, liuz yie Jiem Seng, liuz nzunc maaih ndau nyei Fuqv Yuonh Fin-Saeng, Bienh Fuqv Yuonh Linh wuov oc. Liuz nzunc maaih ndau nyei Leiz Gauv Gueix fai Fuqv Jiem Gueix wuov. Liuz maaih ndau nyei Mbiuz Gi. Yie kungx hiuv duqv nyei mbuox gorngv Mbiuz Gi hnangv, ninh mbuox heuc ga'naaiv Leiz zungv mv jangx hiuv duqv. Liuz nzunc maaih heuc dauh heuc ndau nyei Yienx Zanx. Liuz nzunc aengx caux ndau nyei Dangc Gauv Seng, ndau mbuo nor mbuox heuc Gauv Giv nor. Mv dauh muoz-doic naaiv ninh yaac taux America deic-bung gaengh lauh nor ninh yaac ndortv mi'aqv. Naaiv se benx daauh norm jiu-baang, mbuo mienh jiu-baang yiem naaiv, yiem naaiv America deic-bung ndau nyei liepc daaih yiem Richmond naaic oc. Liuz nzunc jiex daaih taux naaiv nyei 1983 norm hnyangx, yie yaac suiv faaux naaiv Sacramento daaih, yiem naaiv Sacramento. Yie mbuo daaih naaiv Sacramento se weic zuqc ndau wuov zanc yiem Richmond se liepc jienv jiu-baang aqv, jiu-baang yaac hiaangx jienv faaux aqv. Liuz nzunc daaih taux naaiv Sacramento nor, buatc mienh zoqc nyei, sienx Tin-Hungh mienh zoqc nyei, nzunc nor ninh mbuo za'naaic suiv faaux naaiv daaih caux jienv naaiv Yunh Youz Fin-Saeng ndau wuov nyei. Mbuo suiv daaih nor ziouc naaiv Yunh Youz Fin-Saeng se benx fin-saeng lunx se faix mv gaengh sienx Tin-Hungh. Liuz nzunc nor yie mbuo suiv faaux daaih mbuo caux yie mbuo juangc biauv yiem aengx ถนนสี่ norm biauv, norm biauv naaic mbuo biaa jomc gueix. Hnangv janx sic jang yie se mbuox taux fin-saeng mbuo gorngv, wuov zanc daaih nyei ziangh hoc naaiv mbuo nyei biauv hlo nyei mv baac zaanc nyei, biaa jomc gueix ninh mbuo juangc jienv yiem i buonc mienh naaiv, mbuo nyei dih jang 300 nyaanh hnangv, se zaanc gorngv zuqc naaic. Liuz nzunc hnoi nor jiex daaih taux naaiv nyei 1995 84, ndau wuov nyei norm hnyangx naaiv ndau nyei fu-mingh fin-saeng duqv caux jienv ndau nyei mbuo muoz-doic camv dauh nyei caux jienv ndau duqv bun naaiv mingh jiex jienv kaeqv deic-bung ndau-ndau caux ndau nyei fin-saeng heuc Faam Saeng Jien ndau wuov oc. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei siang-nzaangc dongh naaiv 1984 naaic, ninh mbuo mingh caangh laangh liuz, liuz jienv naaiv nzuonx daaih, nzuonx naaiv mbuo America deic-bung daaih nor, mbuo yaac duqv dingc norm wuic daaih ndau nyei caangh laangh. Gorngv taux mbuo heuc mbuo Iu-Mienh juangc jienv longc naaiv norm Iu-Mienh, ih zanc mbuo longc jienv norm siang-nzaangc naaiv oc. Dongh naaic ndau wuov 1984 naaic mbuo duqv dingc daaih longc ndau wuov nyei norm siang-nzaangc naaiv se yiem naaic Portland naaic ndau wuov nyei mbuo dingc fai mbuo gorngv mbuoqv se yietc zungv maaih naaiv nyei 87 laangh mienh daaih biux Iu-Mienh naaiv, 87 dauh laengz longc. Gorngv nor mbuo horpc zuqc longc norm siang-nzaangc naaiv, mv baac maaih siec sin gorngv nziex zuqc aengx ganh caangh laangh jiex fai nor, mv hiuv duqv nor, mv baac se gorngv aengx ganh caangh laangh jiex nor se maaih naaiv nyei siec sin hnangv nor. Hnangv naaic se mbuo yiem naaic duqv caangh laangh dingc horpc daaih mbuo longc ih zanc mbuo norm siang-nzaangc naaiv yiem naaic jiez gorn daaih nyei nor se weic naaiv zoux mingh fin-saeng caux jienv ninh nyei doic duqv mingh mv jiex jiex kaeqv deic-bung, mbuo gorngv ndau jiex baac ging wuov caangh laangh dingc daaih mbuo duqv longc norm nzaangc naaiv daaih taux ih zanc naaiv se za'gengh longx haic nyei jauv. Liuz nzunc hnoi taux naaiv 1996 norm hnyangx naaiv ndau nyei Zanc Ndiangx fin-saeng, fai mbuo gorngv ndau nyei อาจารย์ Galloway, liuz caux jienv maaih dauh fin-saeng yiem Janx-Taiv deic-bung zoux ndau missionary janx liuc, ndau nyei Fuqv Luangh nor, ninh nyei janx gitv mbuox yie, duqv ninh mbuox yie hnangv bun nyanc jaax. Nor ninh mbuo i dauh fin-saeng gapv doic ndau nyei caangh laangh lorz duqv dorngx daaih hoc ndau wuov nyei zoux Janx-Taiv nyei gong. Yiem wuov ndiev ndau nyei maaih norm mungv ninh mbuo heuc La Mirada, yiem ndiev AA bung wuov oc. Yie mbuo mingh hoc zoux gong nyei mienh ndau wuov nyei maaih camv dauh nyei. Yie ganh caux ndau wuov nyei Jiem Fioux fai Seix Fei wuov oc, yiem naaiv Sacramento wuov zanc yie mbuo mingh hoc nyei mienh, yie mbuo i dauh mingh. Liuz nzunc hnoi maaih ndau wuov nyei, maaih ndau wuov nyei maaih Leiz Fih Jiem, dongh gapv bueix naaic, aengx caux ndau nyei Weih Liemh Gauv Mengh wuov oc, yiem Richmond mingh. Liuz nzoih maaih dauh heuc ndau wuov nyei Hanh Dorngh fai Jeff, yiem Colorado. Liuz nzoih hnoi aengx maaih dauh heuc ndau nyei Meix Zanc, Meix Zanc fai ndau wuov nyei Fuqv Zanc nyei sieqv yiem Janx-Taiv deic-bung wuov. Yiem Janx-Taiv, yiem naaic Janx-Taiv deic-bung daaih nor, yie mbuo mingh hoc naaic nyei, hoc zoux gong weic hnangv nor haih duqv mbuo nyei Iu-Mienh waac ndau nyei cuotv Janx-Taiv mbuo gorngv FEBC nor wuov oc. Yie mbuo hoc jangx daaih liuz, zungv nor daaih mbuo nyei maaih naaic nyei ndau nyei zoux gong, yie mbuo gorngv Janx-Taiv nyei gong cuotv naaic nyei FEBC nyei nor, Philippines bung wuov. Liuz nzunc hnoi nor, jiex daaih taux naaiv 1991, 1991, dongh norm hnyangx naaiv ndau nyei, yie caux jienv, yie yiem jienv dorn caux jienv jiu-baang, 98 naaic, 1998 norm hnyangx naaiv, yie mbuo i hmuangv caux jienv mbuo jiu-baang mienh maaih camv dauh, yie zungv maaih 10 dauh bei yiem mv nangc jaax aqv. Ndau wuov nyei mingh ndau wuov nyei ganh hlo nziaauc. Naaiv se ndau wuov nyei mingh, yie mbuo mingh mv nzunc naaiv se naaic Jiem Fioux nyei maa, ninh nyei mbuox heuc naaiv mv jaax. Jiem Fioux nyei maa gorngv ninh maaih muoz-doic yiem naaic ganh hlo laangz. Meix Fei. Jiem Fioux fin-saeng nyei maa heuc Meix Fei. Naaiv ninh se maaih ndau wuov nyei muoz-doic yiem naaic ganh mbong. Naaiv heuc yie mbuo mingh dorh jienv ninh mingh nziaauc, naaiv yie mbuo mingh taux naaic ganh mbong laangz aqv. Naaic se mbuo gorngv yiem naaiv Meigaa bung nzuonx mingh nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh se benx daauh nzunc yie mbuo mingh. Naaiv yie mbuo mingh taux naaic ganh mbong laangz naaiv ndau wuov nyei, yie mbuo naaic gaax gorngv mbuo yiem Meigaa daaih naaic mbuo zoux hnyouv mbuo ndau wuov nyei zinh ndaangc ndau mbuo sienx mienv ih zanc haiz gorngv maaih deix gorngv ndau wuov nyei, mv sienx mienv naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv, O, yie mbuo zeiz nyei zinh ndaangc yie mbuo ndau wuov nyei sienx mienv, mv baac ih zanc yie mbuo mv jiex mienv mbuo ndau nyei sienx Tin-Hungh daaih nor, gorngv bun lungh muangx wuov, o, sienx Tin-Hungh gorngv hingv ga'naaiv hnangv nor maah, yie mbuo gorngv bun lungh muangx oc. Gorngv bun lungh muangx, ninh mbuo zuqc hnangv naaiv. Dongh muonz naaic yie mbuo gorngv deix gorngv sienx Tin-Hungh naaic, yie mbuo sienx Tin-Hungh naaic, yie mbuo mv zuqc sipv mienv hnangv mbuo zinh ndaangc wuov, ndau nyei zuqc mbouv guaax, zuqc heuc wuonh wuov haaix naaic, mv maaih deix jauv gorngv, wuov nyungc naaic yie mbuo daaih haiz oix muangx nyei naaiv, yie mbuo oix wuov nyei heuc gorngv muonc deix bun lungh muangx, ninh mbuo gorngv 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 zuqc hnangv naaiv. Dongh muonz naaic zungv ninh muonz zanc 12 โมง aqv. Naaiv cingx daaih wuov maaih buonc mienh daaih sienx, buonc mienh maaih juqv dauh fai siec dauh fai mv nangc jaax. Liuz zuqc naaiv dongh buonc sienx liuz, liuz zuqc naaiv hitv deix baav 1 โมง nyei dorngx aengx daaih buonc gorngv yie mbuo yaac sienx, yie mbuo mv oix zaangc mienv aqv. Dongh muonz zanc naaic zungv sienx duqv biei buonc mienh mi'aqv. Liuz zuqc naaiv jiex gau aengx maaih i buonc daaih sienx, yietc zungv sienx duqv naaiv nyei 28 dauh mienh. Dongh muonz naaic caux jiex gau aengx sienx i buonc yietc zungv sienx duqv 28 dauh mienh daaih liuz zuqc naaiv, dongh hnoi yie mbuo yaac nzuonx aqv. Yietc muonz caux lungh njang naaiv maaih 28 dauh siang-mienh sienx Tin-Hungh nyei ganh mbong aqv. Liuz zuqc naaiv yaac ih zanc norm naaiv ganh mbong jiu-baang naaiv ih zanc maaih wuov nyei 400 lengh jiu-baang naamh nyouz. Nor mv baac bun mienh hnangv se maaih San-Zeiv, yaac maaih Janx-Gorqv-Miuh sienx daaih juangc jienv yiem naaic nyei ganh mbong naaic. Naaiv se benx ninh jauv ninh gong longx haic nyei. Gaav dongh norm hnyangx naaiv wuov nyei yie mbuo mingh naaic ganh mbong, liuz yaac fin-saeng yaac mingh Janx-Taiv deic-bung mingh, mbuo jangx mbuo muoz-doic yiem Namh Luqv oc, yiem Namh Luqv naaiv, liuz yaac fin-saeng mbuo zuqc se yiem mbong naaic zuqc se dorh mienh sienx Tin-Hungh zungv gauh camv. Haiz gorngv 90 lengh zungv lamh daaih mingh baeqv oc. Liuz wuov nyei, dongh mv kangv sic naaiv mbuo mingh gorngv mingh nzaaux nor mv baac mingh zoux duqv Tin-Hungh gong longx nyei. Liuz nzunc hnoi aqv, taux naaiv nyei 1900, mv zeiz, taux 2001 norm hnyangx naaiv oc, ndau wuov nyei Bienh Zoih Zou duqv caangh jiez gorn gorngv zoux taux Tin-Hungh nyei gong oix mingh ndau Janx-Laauv deic-bung fai tengx taux mbuo Janx-Laauv deic-bung, tengx taux ndau Janx-Laauv deic-bung nyei jauv nor, Zoih Zou jiez gorn caangh taux gorngv heuc taux wuov nyei mienh Christian Mission yiem Janx-Laauv deic-bung oc. Liuz nzunc yie mbuo zanc naaiv maaih naaic Zoih Zou, maaih Fuqv Hinv Siang, maaih ndau nyei Ziouc Mengh Fin-Saeng, maaih yie, caux jienv Fuqv Luangh Yunh, caux jienv ndau Fuqv Yunh Fin-Saeng, caux jienv Janx-Laauv, Janx-Laauv heuc Sali Taav Gorn, jiez gorn caangh taux zanc norm gorn, jiez gorn nqa'haav taux naaiv 2002 norm hnyangx aqv, cingx daaih tiuv ndau mienh mission, mienh mission ndau nyei mingh Janx-Laauv deic-bung naaic, tiuv daaih benx duqv camv. Se yiem naaiv 1992 norm hnyangx naaiv nyei 6 hlaax 15, 2002 oc, 2002 norm hnyangx naaic, tiuv benx naaic nyei mienh mission yiem Janx-Laauv deic-bung naaic, tiuv daaih benx duqv camv, gorn gapv gorn naaic. Liuz nzunc hnoi wuov nyei, Liuz Kamv duqv nzuonx mingh ndau wuov nyei, gorngv dorngc mingh, 2005 norm hnyangx Liuz Kamv duqv tengx baeng wuom fai zoux wuom bun naaiv jiex Bung Sali yiem Nyorn Gu norm mungv. Liuz Kamv duqv longc nyaanh camv nyei, 6000 lengh fai 7000 lengh fai, zoux wuom bun ninh nyei Nyorn Gu nyei janx mienh, janx mienh mienh yaac duqv juangc jienv longc. Liuz nzunc hnoi yaac ndau wuov nyei, jiex daaih ndau wuov nyei, Liuz Kamv yaac duqv tengx ndau wuov nyei zoux gong yiem naaic Janx-Laauv deic-bung baeng wuom nyei ndiev ndau Mangc Dorng, caux jienv ndau nyei yiem ndau nyei Naamh Jeiz ga'ndiev wuov, hnangv norm dorngx mbuo yie duqv norm mungv naaic, liuz yaac ndau wuov nyei baeng i norm dorngx nyei wuom. Liuz nzunc hnoi aengx duqv tengx taux zoux ndau nyei mbuo gorngv fioux nzengc nyei bung. Naaiv se yiem Việt Nam, yiem ndau Bắc Kạn caux Cao Bằng caux ndau Hà Giang saengv. Liuz nzunc hnoi aengx jiex daaih ndau wuov nyei zanc naaiv se dongh naaiv 2019 norm hnyangx, doqc jangx yie gorngv naaic zoux fioux nzengc bung naaic, ndau wuov baamh mbuo daaih fin-saeng tov mbuo Liuz Kamv tengx nyaanh cuotv nyaanh mingh zoux ih zanc deix gong. Liuz nzunc hnoi taux naaiv nyei 2021 naaiv, Ziouv Mengh Fin-Saeng aengx duqv caux jienv ndau Baac Gueix Fin-Saeng yiem Việt Nam deic-bung caangh laangh ndau wuov benx fin-saeng mbuo nyei jiu-baang yaac juangc jienv ndau mbuo duqv longc yangh camv nyei. Zoux taux zanc deix zungh sou yietc zungv maaih naaiv 1500 buonv ndau wuov nyei, zoux ziangx daaih ndau wuov nyei, bun ndau Việt Nam mienh duqv longc mbuo nyei zungh sou weic ceng Tin-Hungh. Liuz nor zanc deix naaiv se benx gorngv jienv hnangv bun mbuo doic muangx hnangv. Liuz nor ndau wuov nyei, yie mv gorngv camv, mv gorngv camv daaih ndau wuov nyei dangh mbuo liuz maaih ziouc mv nangc gaux nyei. Naaiv setv mueiz bun ndau wuov nyei Singx Youz gorngv deix naaiv อาจารย์ Kambaeng nyei jauv bun mbuo muangx liuz, bun อาจารย์ Kambaeng gorngv gorngv mingh. Tov kuv ganh mbuo zaangv laengz zingh.